5 rzeczy, na które możesz się nadzieć przy instalacji elektrowni wiatrowej. Na co musimy zwrócić uwagę przy instalowaniu elektrowni wiatrowej? Przede wszystkim jest to maszt, powierzchnia i ilość śmigieł, typ elektrowni i sprawność. Co różni instalację elektrowni wiatrowej od fotowoltaiki? Przede wszystkim profil produkcji energii. Około 70% energii z fotowoltaiki pochodzi z miesięcy letnich, od marca do końca września. Z elektrownią wiatrową jest odwrotnie. Około 70% produkcji przypada w okresie zimowym, tak od października do kwietnia. A kiedy mamy największe zużycie energii? Oczywiście, że w miesiącach ze zwiększonym zapotrzebowaniem na ciepło, czyli w miesiącach zimowych. Minusem w przypadku elektrowni wiatrowych jest spiętrzenie energii. Co to oznacza? Jak wieje, to uzyskujemy nawet maksymalną moc. Jak nie wieje, produkcji nie mamy. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zwrócić uwagę przed planowaną inwestycją, to czy w ogóle wieje. Jeżeli macie obawy, że w miejscu, w którym mieszkacie po prostu mało lub słabo wieje, to po prostu może warto to zmierzyć. Wiatromierz taki można kupić za około kilkadziesiąt złotych, na przykład na Allegro. Widziałam fotowoltaikę zamontowaną w zaciemnionych miejscach, czasami wręcz przysłoniętą drzewami. Więc tak jak przed zainstalowaniem fotowoltaiki musimy mieć pewność, że promienie słońca dotrą do paneli, tak w przypadku zainstalowania wiatraka musimy mieć pewność, że wieje. Jeżeli mamy pewność, że wieje, to jak kupić i zainstalować elektrownię wiatrową, żeby być z niej zadowolonym i jak nie kupić bubla. Drugą rzeczą jest powierzchnia śmigieł. Skąd wiemy, że dana elektrownia ma daną moc? Przecież jest karta charakterystyki, stamtąd odczytamy. Ale w eksploatacji nagle okazuje się, że napisane jest jedno, a instalacja produkuje drugie. Odpowiedź jest, to zależy. Zależy, jakie założenia przyjął producent. A dowiemy się dopiero, jak pomierzymy i przeliczymy. Elektrownia zmienia energię wiatru na energię elektryczną, tak więc musimy mieć odpowiednią powierzchnię wirnika. Czy to będzie wirnik pionowy czy poziomy? Obojętne. Według Industry Standard moc powinno podawać się przy 15 metrach na sekundę. Ale jak ostrzegają instalatorzy, nie zawsze tak jest. Moc dostępna dla elektrowni wiatrowej to gęstość powietrza razy powierzchnia robocza wirnika i prędkość wiatru do potęgi trzeciej przez 2. Moc elektrowni rośnie w trzeciej potędze prędkości wiatru. 2 razy szybszy wiatr, 8 razy więcej energii. I to tutaj nie możemy dać się oszukać. Przedstawiciel handlowy może nagle z czapy wyjąć moc, którą nam poda przy 20, 30, 40 metrach na sekundę. Ile to 40 metrów na sekundę? 40 metrów na sekundę to ponad 140 km na godzinę. 140 km na godzinę na morzu to 12 stopni w skali Beauforta. Z definicji wiatr o takiej sile oznacza bardzo wysokie fale na morzu sięgające kilkunastu metrów. Głowa urwana przy takim wietrze. Trzecia rzecz to ilość śmigieł. Maszyna elektryczna przetwarza tym więcej energii, im obroty są większe. I teraz uwaga, elektrownia 5-śmigłowa ma sprawność przy tych samych warunkach o 60% mniejszą niż elektrownia 3-śmigłowa, czyli zamiast 1 kW energii otrzymujemy 600 watów. Jak jest tu ktoś z lat 90., to chojrak tchórzliwy pies mógł mieć więcej energii niż wytwarzał jego 4-śmigłowy wiatrak, a Don Kiszot oszczędziłby walki. Ładny widok jak z prerii jest więc droższy, ale każdy dysponuje własnymi środkami jak chce. Może akurat taki jest zamysł. Z elektrowniami pionowymi mamy tę samą historię. Elektrownie pionowe podzielę na 2 typy. Jeden typ działa jak zepsute drzwi obrotowe w markecie, czyli jest na pchanie. Nie jest aerodynamiczny, trzeba cisnąć, działa na nacisk powietrza. Takie elektrownie to Savonius. Ten typ wykorzystuje się też do napędzania pomp wodnych. Kolejny typ elektrowni to Darius. Nazwa pochodzi od Francuza prekursora. Niestety mają one prawie zerowy moment rozruchowy i potrzebują do rozruchu jakiegoś zewnętrznego napędu. Dlatego rozwiązanie dwuśmigłowe jest ciężko dosłownie ruszyć z miejsca. W związku z tym stosuje się nawet 4 do 5 śmigieł. Czwartą rzeczą jest maszt.
Maszt musi być sztywny. Masztem nie powinno dać się zachwiać, zakiwać ręką. Jeżeli ktoś da radę zakiwać ręką maszt, wiatr też to zrobi. Maszt, którym damy radę potrząsnąć, zniszczy elektrownię. Wirnik kręci się z prędkością kilkuset obrotów na minutę, nawet kilku tysięcy, ale załóżmy, że mały kręci się z prędkością kilkuset obrotów. Śmigło zadziała jak dźwignia. Przypomnijmy sobie, co powiedział Archimedes. Dajcie mi punkt podparcia, a poruszę ziemię. A co miał na myśli? Dajcie mi wystarczająco długą dźwignię i wystarczająco mocną podporę, abym sam jeden poruszył cały glob. Krótkie, półmetrowe skrzydło będzie wystarczającą dźwignią, żeby rozwalić najlepsze łożysko. Jeżeli całość wpadnie w drgania, to wszystko się rozwali. A z czym wiąże się wymiana? Pewnie każdy wie, z kosztami, z brakiem prądu, z obowiązkiem, z problemami. Tak więc nie ma co oszczędzać na maszcie. A gdzie taki maszt postawić? Można na przykład na dachu, jeżeli nie ma miejsca, to na gruncie. Piątą istotną rzeczą są typy elektrowni i ich sprawność. Żeby uzyskać tę samą moc z elektrowni o osi pionowej, musimy mieć 3-krotnie większą powierzchnię niż w poziomej. Co ciekawe, elektrownie o osi pionowej powstają i są patentowane. A dlaczego są patentowane? Często jest to dobry marketing. Nie chcę tutaj wszystkich patentów wrzucać do jednego kosza. Ochrona własności intelektualnej jest kluczowa w nauce. Jednak zdarza się, że słowo patent może posłużyć jako wyróżnik. Karta przetargowa sprzedawcy. Najgorzej, gdy nagle okazuje się, że można uzyskać niebywałe moce, a później wychodzi, że te moce są obliczane, ale na podstawie innych założeń. Z obliczeń wynika, że elektrownia 3-łopatowa z turbiną o osi poziomej ma sprawność 42,3 do 45%. Elektrownia o osi pionowej, Darius, ma co najwyżej sprawność 16%. Savonius to w ogóle 7 do 9%. A na co uwagi nie zwracać w małych przydomowych elektrowniach? Na układ zmiany kąta natarcia śmigieł. W tym przypadku ten parametr dotyczy większych elektrowni i nie warto się nad nim pochylać w przypadku elektrowni przydomowych. Parametr staje się istotny, gdy końcówki śmigła poruszają się z prędkością około 1000 km na godzinę. Jest to moment, gdzie wszystko zaczyna trzeszczeć i strzelać. Ponieważ prędkość dźwięku to ponad 1000 km na godzinę, to jest właśnie ta granica, która znacząco może wpłynąć na niszczenie śmigieł. Zakładając, że śmigło domowe ma 1,5 metry, 3 metry, to wówczas można spokojnie nie zwracać uwagi na te kwestie. Mówi się, że dopiero przy ponad 4 metrach można zacząć się zastanawiać nad układem zmiany kąta natarcia śmigieł. W 2024 roku rusza program Moja elektrownia wiatrowa, który przewiduje dofinansowanie do przydomowych mikroelektrowni wiatrowych oraz magazynów energii. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej przeznaczył na program 400 milionów złotych. Program przeznaczony jest dla osób fizycznych. Wielkość dofinansowania może wynosić do 50% kosztów kwalifikowanych. Przewidziano 2 warianty inwestycji i wielkości dotacji. Instalacja wiatrowa nie więcej niż 30 000 złotych. Magazyn energii elektrycznej nie więcej niż 17 000 złotych. Moc dotowanej mikroelektrowni nie może być większa niż 20 kW. Łączna moc mikroinstalacji z magazynem energii przyłączonej do sieci dystrybucyjnej nie może przekraczać 50 kW. Wiatrak nie może być wyższy niż 30 metrów. Jeżeli podobał Ci się materiał, to nakarm algorytm łapką w górę i subskrypcją. Pomoże mi to w szybszym rozwoju kanału i dostarczaniu ciekawych informacji.